Telefon klingelt. Gah mal ran. Gottsdunner, wo stickst du denn? Dat Telefon klingelt, as unklook. Denn gah doch ran! Wat röppst mi denn? Ik heff mi noch nich afdröögt. Ja, denn kannst doch an Telefon gahn. Dat lett sik doch sülvst nich nehmen. Ganz natt bün ik noch. Demnächst warrt di dor nich nix von afwehren. So'n Tüünkraam. Ja, hier. Jawohl, Herr Vorsteher. Morgen, Herr Vorsteher. Wat will denn de Vörsteher al so fröh? Was meinen, Herr Vorsteher? Ob der Herr Bahnmeister gestern Abend hier gewesen ist? Jawohl, Herr Vorsteher, der Herr Bahnmeister war gestern Abend hier. De Bahnmeester? Wat is mit den Bahnmeester? Ach, swieg still. Nee, nee, entschuldigen Sie, Herr Vorsteher, ich meine bloß meine Frau. Ja, Herr Vorsteher, so 'n bisschen nach 5 war der Herr Bahnmeister hier. Dat is al vör 5 west. Ja, Herr Vorsteher, so genau kann ich das auch nicht sagen. Ich glaube, es ist so zwischen 7 und 8 gewesen, dass der Herr Bahnmeister hier wieder weggegangen ist. Jawohl, jawohl, es war schon stickendüster. Ja, wir haben uns auch gewundert. Meine Frau, die meinte noch, dass, ja, ja, gewiss. Ja, gewiss, nach der Stadt zurück ist der Herr Bahnmeister gegangen. Ich bin noch ein ganzes Stück mitgegangen. Bis an die alte Eiche, da, wo der Feldweg anfängt. Und von da an ist der Herr Bahnmeister dann allein gegangen. Ja. Ja, gewiss, an der Strecke längs ist der Herr Bahnmeister gegangen. Ja, ich hab ihm noch meine Laterne mitgegeben. Warum er nicht die Chaussee? Ja, das kann ich auch nicht sagen. Der Herr Bahnmeister ging ja immer die Strecke längs. Ah. Der Herr Bahnmeister ist noch nicht zu Haus. Wat, de Bahnmeester is nich na Huus kamen? Tja, Herr Vorsteher, wo soll der Herr Bahnmeister denn abgeblieben sein? Verunglückt, meinen Sie? Ach, das kann nicht angehen. Das ist nicht möglich. Um die Zeit fährt kein Zug und dann kann er doch auch nicht. He kann in'n Kanal fullen sien. He kann bi de Brügg in'n Düüstern den Weg verloren hebben. He harr ja fix een in'n Kopp von dien Grock. Entschuldigung, Herr Vorsteher, ich hab eben nicht verstanden. Jawohl, Herr Vorsteher. Jawohl, werde ich tun. Morgen, Herr Vorsteher. De Bahnmeester is nich na Huus kamen? Nee, hest ja höört. Weet de Düvel, wo de afbleven is. Denn is he bi de Brügg in'n Kanal fullen. Tüünkraam. Wat schull he woll? Wat hest em denn alleen bet na de Brügg lopen laten? Du hest doch sehn, dat et duun weer. Keen Hand vör Ogen kunn man sehn, so düüster weer 't. Wat büst denn nich bet na de Brügg mit em gahn? Ik heff di dat doch al güstern Avend seggt, dat he mi sülven trüchschickt hett. Dammi noch mal, laat doch dien verdreiht Gesabbel. De warrt sik dor wedder anfinnen. Keen weet, wo de mit sien Kliester sitten bleven is. Dor is doch wat west. Wenn de Bahnmeester nu nich verunglückt is, woneem schull he denn över Nacht afbleven sien? Kann ik dat weten? Wat fraagst mi denn? Oh, bruukst ja nich glieks lostoböken. Ik fraag man. Tja. Un wenn he nu verunglückt is, denn... Denn büst du dor mit schuld an. Wat büst nich bet na de Brügg mitgahn? Kannst du denn nich hören? Ik heff di doch al seggt, dat he mi sülven na Huus schickt hett. Wat hest denn Vörsteher dat denn nich vertellt, dat de Bahnmeester en Lütten in'n Kopp harr? Wat geiht den Vörsteher dat an? Wenn man allens seggt, mutt man dat ok seggen. De Herr Duhn, he stünn jo nich fast op de Been. Du hest em ok den Gropp to stark anröcht. Wohr du man dien Wöör, versteihst? Nu is gor mien Grock an allens schuld, wat? Wo kann ik denn von mien Vörgesetzten vertellen, dat he besapen west is? Hä? Quäl du di man nich um, höörst? Wenn dor en Unglück scheen is, mutt man helpen, dat dor Kloorheit rinkümmt. Hett di denn al een seggt, dat dor würklich wat scheen is? Keen Minsch weet, wo de Bahnmeester afbleven is. Villicht slöppt de innerwagens sien Boots ut un ik vertell wieldes, he is besapen west, wat? Nee, dat geiht nich. Solang man nix weet, kann man dor nix von seggen. Aver wenn dat nu wohr is, wenn he würklich, Gott, nee, dat weer ja to schrecklich. So'n goden Mann. Tja. Weer schaad üm em. He weer en goden Vörgesetzten. Den Bahnmeester sien Bild. Ja, sien Bild is daal fullen. Dat Glas is twei. Ja, wo kann dat denn daal fallen? Dat Ophängsel is afreten. Ach so. Dat hett he woll güstern Avend mit sien dunen Poten twei puult. He harr dat jo in de Hand un meen noch, wat he för en smucken Keerl weer. Wenn dat man nich wat to bedüden hett. Wat schall dat denn to bedüden hebben? Sühst doch, worüm dat daal fullen is. Wenn du doch bloots bet na de Brügg mit em gahn weerst, denn kunn man doch. Fangst du al wedder dorvon an? Ik heff dat ja wullt, man he wull dat nich. He wull sik dat woll nich so ankamen laten, dat de Böög een in de Kist harr. Bi de ole Eek. Dor, wo de Feldweg anfangt. Dor sä he mit eens: „Nu geven Se mi man de Lücht un denn seht Se to, dat Se na Huus henkaamt. Ik finn sach alleen na Stadt.“ Wenn em nu wat tostött is, schall mi dat ok leed doon. So'n Bahnmeester krieg ik mien Daag nich wedder. Un ik heff ja ok so veel Godes von em hatt. Wenn he di nich tosnackt harr domals, du harrst di doch nich üm mi quält, as mien Fru storven is. De twee Johren, de ik bi Bahnmeesters in Deenst west bün, de sünd mien besten west. Bloots schaad, dat de Fru jümmer krank weer. He harr ok sach noch mal dorför spraken, dat du wedder na Stadt kamen weerst. Tja, dat harr he ja doon kunnt. Man dat schien em jo meist nich to passen. Wat schull he dor denn bi hatt hebben? Ik weet nich. Ik heff em dat faken noog andüüdt, man mi weer jümmer so, as wenn he dor nich recht op bieten wull. Denn is dor bloots keen Gelegenheit to west. Worüm schull he di dat afslaan? Tja. Nu warrt he sachs nix mehr doon könen. Weetst du dat mit eens so wiss? Tüünkraam. Ik meen, wenn em wat tostött sien schull. Du glöövst dor jo mehr an as ik. Ik will di mal wat seggen. Wenn du güstern Avend na Stadt gahn weerst un nich den Infall kregen harrst, wedder ümtokehren, denn weer dat allens ok nich so kamen. Ach, wenn ik... Wat hett dat denn dormit to doon? Dat hett dor en ganzen Barg mit to doon. Ik harr den Bahnmeester nich so'n starken Grog trechtmaakt. Nee, du harrst em Zuckerwater to supen geven. Ik weet ja ok, dat he so'n starken Grog nich verdregen kann. Dat mutt he doch sülven weten. Wat suckt he em denn? He wöör doch woll wat seggt hebben, wenn em de Grog to stark west weer. Dat kunn man ja rüken. Tja, wat versteiht dien Nees von Grog? Dat ik aver wedder ümkehren wöör güstern Avend, as de Bahnmeester noch kort vör Düsterwarrn to Besöök keem, dat hest nich rüken kunnt, hä? Ik heff dat aver ünnerwegens roken, dat wi noch hogen Besöök kregen harrn, un dorüm bün ik wedder ümkehrt. De dösigen Gesichter von ju beiden, as ik mit eens rinkeem. 'n Avend, Herr Bahnmeester. So dumm hest du mien Daag noch nich utsehn. Du hest nich mit rekent, wat? Wo schull ik woll? Du büst doch egens üm den Kaffee na Stadt gahn. Wenn he nu hüüt Morgen to dünn is, denn is dat dien Schuld. Ik kann ok gor nich begriepen, wat di mit mal för Grappen kummt. Tja, weetst du, ik krieg mit een so'n Witterung. Villicht liggt dat an den Wind. So'n fiene Nees is mi gor nich totruut, wat? Du kriggst ja ornlich en roden Kopp vör Arger. Ik glööv, du hest dat wusst, dat de Bahnmeester kamen wull. So, wa? Wat du slau büst. Bi mi hett he sik sien Daag nich anmellt. Glöövst denn bi mi? Ik weet bloots, dat sik dat al en poor Mal so drapen hett, dat de Bahnmeester hier west weer, wenn ik wat in de Stadt besorgen dee. Wat du seggst! Wat för en ool Klatschmuul hett di dat denn op de Mauw bunnen? Is dor denn ok wieder bi? Bahnmeesters hebbt ja beid veel von de Holen. Is dat en Wunner, wenn he sik mal ünner ümkieken deit? Hier buten mankt de Dannen. Ik glööv meist, du büst op dien Bahnmeester eifersüchtig. Wat? Ik? Du Sliedörtein! Ik op mien goden Bahnmeester eifersüchtig? Na, höör mal. Dat is to lachen. Tja, dat weer 't ok. Wat de Bahnmeester woll lachen wöör, wenn ik em dat vertellen dee. Dootlachen wöör he sik. So? Wat warrt he? Wat warrt he? Nix warrt he. Laat den Tüünkraam. Tja. Schaad bloots, dat uns Jung mit 10 Monat storven is. Uns Jung? Wat schall denn dat dode Kind hier mank? Ik meen nu man, wenn den Bahnmeester würklich wat tostött is, he weer doch Paat von den Jung un de wöör doch ok Arthur na em ropen. Ik meen nu man, denn harrst du jümmer noch en Andenken an den goden Mann hatt. Dat meen ik man. Dumm Tüüg.